Martangi yang mahita. Asiniroha madihamu doho dame nasian debata amata. Doho nasian anak na Tuhan Yesus Kristus tuhatai. Amin. Horas madihita saluhuna. Dihamuna donga saha porsyaon di bagasan Yesus Kristus. Tabigi mahatani di batari hita iman atar surat di sada Korintus bidusada ayat 27. Alai na oto di rohani portibion dipilih debata laho pailahon akan nabisuk. Jala nagale di portibion do dipilih debata laho pailahon nagugu. Tetapi apa yang bodoh bagi dunia dipilih Allah untuk memalukan orang-orang yang berhikmat. Dan apa yang lemah bagi dunia dipilih Allah untuk memalukan apa yang kuat. Ido sahana. Diamu donga saha porsyaon di bagasan Yesus Kristus. Tung maseta kasdo didok si Paulus. Asa unang mga sahon habisuhon na siya portibiok kita. Ido benero ibana na kay ngani ay naoto na di portibion ido nabisuk diaw. Jala nagogo di portibion ido nagali diaw. Ado lapatani dia makadongan. Asa unang tarajumi hita nabisuk unang tarajumi hita nagugu. Molo tarajumi di hita nabisuk hita mana moto di debata. Molo tarajumi hita nang gugu hita manang gade di debata. Ido na pinaingo ni si Paulus tu Huria Korintus. Siala di Huria Korintus. Takas. Adong ima sada kesenjangan. Diak kana malom. Diak kana bisuk na memiliki akademis. Songoniak kana mora. Adong kesenjangan-kesenjangan. Adong akajarak. Jala dipakilalaan na sida. Gabi lamdo, gabi adong, ima na aka pro, adong gabi pro Apolos, adong pro Paulus, adong pro Kristus, gabi terjadi ma ima pengkotak-kotakan, pengelompokan, alani adong nakagani pakilalaan di tonga-tonga ni huriyai, kesenjangan ni, ala na makilala habisuho do alani hagugudo alani hamoram, gabi mabay do siyan, parsaoran lomo ni roha di dibata. Alani ma dia makadonga saha porsyaon tadda ni huria na mangudu. Tadda ni halat na porsya ikon uduk do hita. Tapangasahom mabisuk na siya debata. Tapangasahom magugu na siya debata. Ido tadda ni huria na mangudu songon huria halat na porsya ikon lam serep do. Base ikon lam serep ido na pinangido ni hatan debata siyan hita akan na porsya. Tadda ni halak na marhagugo na siya debata iman na kangani mga sahon. Mangula ulon na di bagasan sere ni roha dohot siya kalabon ng siyan asi ni roha dito hata. Atong taula makaulot tay damang do day nang marhiti ima biar mida Jehovah. Biar mida Jehovah do mual ni pasupasuk. Biar mida Jehovah do mual ni hapistara. Molonung nga biar mida Jehovah hita di bagasang luto. Ido mual ni kahabisuon. Do gogo na siya debata. Amen. Martangyan mahita. Mauliate madiho alituhan debata na paingotok kami markiti hatam na badi. Asa holang mga sahon asiniroham dohot pasu-pasu bimahami Tuhan mangulak kalon nami. Amen.